nampak di belakang Pak Nanto itu ada sebuah apa Mas? ya sesuatu. Bisa dijelaskan? Nggak bisa dijelaskan karena kalau dijelaskan kita repot sendiri. Selamat malam. Kita sekarang lagi ada di lokasi Curug Teluk Karangsalam Baturaden. Karangsalam Baturaden. Nampak gelap sekali ya, nggak terlihat. Kali ini kita bertemu dengan penunggu Curug 3, Bapak Nanto. Selamat malam Pak Nanto. Selamat malam juga. Sedang apa di sini Pak Nanto? Sedang menunggu. Ini posisi hujan ya Mas? Gerimis ya. Kerap malah hujannya. Kerap malah hujannya. Besar ini. Iya, hujannya kerap. Ini perlu diketahui juga, saya di sini juga pakai kardus karena sangat. Ini kita lagi buat api unggun. Gelap sekali, hujan. Nampak di belakang Pak Nanto itu ada sebuah apa Mas? Ya sesuatu. Bisa dijelaskan? Nggak bisa dijelaskan karena kalau dijelaskan kita repot sendiri. Sedikit aja Mas, kira-kira nggak usah dijelaskan. Oh gitu. Oke, saya menghargai sebagai juru kunci sini Pak Nanto. Betul? Ini dari keluarga atau memang Pak Nanto yang ditunjuk? Dari keluarga. Di keluarga ya. Lokasinya ada di Karangsalam Baturaden. Ini gelap sekali. Saya juga bingung. Ada suara tadi dengar? Ada suara tadi dengar. Ada suara tadi dengar. Anehnya di sini, ini kan posisi hujan ya. Tapi api masih tetap nyala ya Pak. Saya juga di sini merasa perih matanya ya, karena asap dari api ini begitu dekatnya. Nampak Pak Nanto sedang memberesi.
sorry kan, bukan minta tolong tapi minta sorry. Pak Nanto masih menggunakan payung karena hujan ya. Kalau saya pakai kardus lah, seperti itu. Mungkin saya jeda dulu ya videonya karena sepertinya ini ngedrop baterainya. Oke, terima kasih semuanya. Astagfirullah, jadi gak berani cuci piring. Masa sih? Oke, aku ketawa lagi ya. Jangan lupa cuci piringnya ya. Perempuan tuh gak boleh ketawa kayak gitu. Hei Maimunah, masa cowok harus ketawa kunti sih? Dimana-mana juga yang ketawa kunti itu cewek, bukan cowok. Faham? Kasihan adik gue, woi, kaget. Aduh, kasihan banget sih adiknya. Ya udah, aku ketawa lagi ya. Jangan lupa kasih ke adiknya ya.